Ka puli n-nyɛ bɛ zaŋ ti bia maa ka o yɛla yim eh o mi kana n sani o mi o mi ni kana maa yim binshɛɣu mi daa bi niŋ min o sunsuuni I say it's not my stomach I drink stomach it's not my stomach n ku tooi n ku tooi yɛli silimiinsili I don't understand English well n mi yɛli silimiinsili yɛn fama mi eh. Ko lan baŋ nira ŋan dunia ŋɔ ko lan baŋ maŋa baŋa baa ti yuli wumma amaa ka yom baŋ yɛla lahiya yɛlo ko Ok, chɛ ka ti yaa zaŋ paɣaba ti binnaanima zaa Duuma tihi ni mɔɣili ŋun nam du ka galisi o yiko puuni ka ti yaa lan labina ʒii ŋɔ puuni ni ti ti zaŋ anfaani shɛli din be n-ti yi sambani nim ka yi di ka ti ni pun ku niŋ li saha shɛli kam. Ʒii ŋɔ ka ti pii yuli boli Inside Tamale ka n yɛra ya Inside Tamale di nyɛla program shɛli ti ni ku yihina yi ti gɔri gili na Irin Tamale ŋɔ yɛtɔɣa shɛŋa din chani viɛnyɛla din mini din bi chani viɛnyɛla zaaha ka ti zaŋdi tiri ya. N yuli m-booni Abu Muaz, mani n-nyɛ host zaŋ ti ʒii ŋɔ. Zuŋɔ mi ti yaa niŋ katari ka mali two giants comedians n duu ŋɔ puuni. Yes, so zuŋɔ ʒii maa yɛn taɣimi ka a mi li shɛm maa yɛn nyɛli. Yes, daliri shɛli mi zuɣu ka m boli ba maa ti malila premiering Naawuni yi ku zaŋ ti nyɛvuya paai 19th of this month Saturday n bala maa Picona Garden so n boli ba n yɛbi kpɛna ka ti zaŋ zaŋ di yɛltɔɣa wula ka chɛndi maa chɛna. You don't have a son. Our son died at birth. You are thinking like a baby. Deshina does not like you. She's only pretending. Be wise. My name is Abdel Salam. I'm a photographer and a videographer. Who? Are you mad? Are you mad? Stop it, Fatima. I will not allow you to talk about my husband that way. Not just because it brings food to my table. It gives me joy and fulfillment. Kinfesa Production n gbuni kpalan suya ni Omo Blue Entertainment ka bɛ yɛn premiere sinii dibayi ŋɔ Victim mini The Pills. We've not had this contraceptive in stock over a period of time now. So what else has been preventing you from getting pregnant? Thank you, Musa. You never visit without bread and a camera. I would have shown you, Pepe. I would have shown you that if a dog does not respect, not in Bolga market. Bedroom? Yes, why? Are you not professional? Yes, I'm, I'm a professional. Then why ask me questions? Come on. Then why did you do this to me? You have saved me a lot of trouble. Did you take my phone? No, I did not take your phone. I thought you kept it on the bench while you were, you were working. Ado, ado, n la stop mo n labira town di zuɣu niŋ solo shee na n bɛ n deegi a laɣari. Naawuni zaŋ ti nyɛviya paai 19th October dali Bikona dundɔŋ ni. Sinii dibayi ŋɔ nyɛla silimiinsili sinii di zuɣu zuliya kam ni tooi yuli li. 50 Ghana cedis ko ka a daa yo ka kpe. Di zuɣu ban bɔri ni bɛ daŋda tiɣi ti ni tooi boli namba nim din pa a screen zuɣu ŋɔ. M mali Omo, Omo Blue n-ti tabili Achina duu ŋɔ puuni chɛ ka n niŋ ba marhabi kpɛna. Kpamba yi marhabi. Ti kulimina. Ni yuuni a lari kurima mi because shɛba they are not taking you serious like bɛ yuuni asafihili asafihili ninsal nima so di ŋmaa yi binshɛɣu kam kaman irin diɛma diɛma maybe omo ŋun zo ka chɛ ma mani ma pam okay that's beautiful so starting with omo omo ti ti ʒi ŋɔ n dihi tabili ni maybe a a dolli a nyɛri di binyɛra on TikTok so your comments on that so far a nyɛri binyɛra maa wula ka a yuundi li actually Naawuni zuɣu like it's been massive and n daa ti ku try n gba yɛn ku meet a one kama one on one okay. yɛra like what you are doing is great man yeah. like n yɛra the different programs like okay. and ka touch ma ko tabili yeah. so kan ko bani no you guys are doing massive yeah. great yeah. and yeah. now on ben now you can change atom mili inshallah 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 ajina so your comments on that. So so di nyɛmi eh, programs be yiŋɔ pam a nyɛ bu. Okay. But particular one ŋɔ maa din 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 kpuɣi biɛhigu yɛltɔɣa shɛŋa tɔri kagrili ŋɔ like din niŋ important and then it's very important in our life ni ti mali ŋɔ kind of programs and then din niŋ binshaɣu kam we are just hoping that ka di ka di maybe hali sambani nima bee outside the, the region ŋɔ maa then they, they get to yeah, sure, notice us sure, ka yɛltɔɣa sure, bee ka ti niŋdi sure, sure. program. Okay, that's beautiful. Omo, I know you to be a comedian. Like, wula ka di kana because ti mali acting and then though comedy gba zaa bela acting puuni, but you choose to do street comedy, like ka di pa kama irin movie puuni ti nyɛri comedians ka bi niŋdi shɛm maa. Bolo yi daa nya maa ni ka a kpe comedy puuni? Yeah, actually, n ku pilimi n ku pilimi as an actor. Okay. Oh, so ana mi nyɛ actor? Yeah, acting ka n ku pili. Wow, okay. N ku pilimi as an actor because n pila first n pila Baatoro. Okay. Fila FM. Yes. Brandon Baatoro. Temi ni Shao Janfa nim daa niŋdi li. Boy, don't worry, it has been a long way. Ti pila Baatoro ka n pili zuŋɔ ŋuna Baatoro la bini maa ka ti daa pili. So ti pilli mi ka Papa Sango ti mali o film. Zaa maa wuhiri the price. La? O ku pu paɣa ni n karo mi, o ku paɣa ni ka o karo. So n baaba yɛn nyɛ di puuni. Okay. Ti ŋmaali. So ti ŋmaali ka chaŋ ti lahi ŋmaai Chinto Tita. Chinto yi chinchi mi. Yes, n baŋ li, Yeah, n yo baŋ li. spell into to fiscal maintenance. Yes. And din ku niŋ ma, n daa malila so Naawuni zumo nambɔɣu. Amin, Ka di amin. yɛla like ŋuni n daa ku zaŋ ma tabili o maŋa and dini ŋuni ku chɛ kama like dini chɛ ka n chɛ acting maa because ŋuni daa zaŋ ma tabili o maŋa ka Naawuni ti buhi o zuɣu. Abdul Master Karim. Wow. Naawuni zumo nambɔɣu. Zombi yoli. O daa zaŋ ma ŋmaai film Zombi yoli ka ti ŋmaai li. Ni Naa Bapra, ŋun daa su Naa Bapra. Abdul Karim, o daa kani. Oh, oh, yes. So din ku niŋ ka n yi I am acting maa ni. So ni yi acting maa ni ka pa ku beni. So there was a time ka TikTok pa yina. So ka n friends ku yɛri ma ni binshɛɣu n yina ni di zuɣu ni di tu ni n kpe dinni. Ka ma yɛli ai man ka time ku chɛɣu ti ku beni. So dee shɛli n ku ʒimi n ti kpuɣi phone. So n kpuɣila phone n ti story shɛli yɛn mini police n niŋ ŋɔ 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 ka ka ti na ka yɛ zahim li. So when I saw the response, I was like, and people were like, Can me pull here? I have great talent and passion in comedy. Even my mother school. My madam so I'm like, Hassan, stop the school and be a comedian. Camilo, Come on, Mokrama or something like that. Okay. But after Pumpo kan party nyar kama like onda yerma yuto ashelma not that investing time la time ma Yeah, la yeah. comedy ma. Yes, yes. Things would have been different, yeah. So so la kan da kupile. Okay. So kupile TikTok ma so nung ma kan yero kan yero terma Respond to it, respond. okay. So I was like, can I try second? And people loved it. So kan pale ya no. Na la punku mel talent shelma. Let me just push it into that. Yeah, sure. So kan pile short short bim na ba nu ko pile pile ma as an actor. Wow, wow, that's beautiful. Nda kama some time ago, audio shared that you know, ka di duɣu bara pam. No, ka bi zaŋ li beat superstar zuɣu, Fancy Gadam. Hello. Nun ku nyɛla n gba n ti neegi ma. N taji n taji ma. Yeah, I said no, it's not my stomach. It's not my stomach. No, kam zan ti bi ma ko ko yɛla kam pulu kam pulu nya zan ti bi ma ko yɛla. Yim o min kana san o min na kana yim shami ra no min so so. I said it's not my stomach. I didn't stomach. It's not my stomach. Nkuto ya silmin I don't understand English well. Mi ya silmin ya fama mi. Eh. Ye to adagban le kan gba ko en yele. Ngba ko en twenty nega ma ba ka le to because it's not my stomach. Ku ku san to kan bo bo bondele kan bo bo bondele. Zan to bima ma. Madam, you give your child, give your child. Kan bo. Ah. Ah, ndi si bo diki ya san pulo dawa. Ka di nyɛla nyini daa niŋ lala audio maa, like di daa nyɛla binshaɣu a ni ku niŋ ka di nyɛla your intention was to like naa niŋli ka di ŋmanila gadam n niŋ n yɛli lala yɛltɔɣa maa bee kama nyin daa ku niŋla a bini ka ka lɔna maa lee ti ŋmani tabi ka di ŋmanila irin gadam daa niŋli. N feel pa bo bo shɛli maa na so mami a tamali nim nyin kuya po ma niŋla video call my kama niŋ n dola duu n daa ku dola duu later wa nyɛli so kan ku doya kama like ka di tuku kama na Ka n kpuɣi phone. So ni kpuɣi phone n kpa n maŋa. So ni ku kpuɣi ka niŋ hello hello eh o mini kana o mini na kana binshɛɣu daa bi niŋ. Ai it's not my stomach. Puli maa ka n puli n nyɛli. Puli maa ka so ni pili la ka m ma be duu ka din ku nyɛla yi kpɛm ti neegi m ma. So ni ti pa pa puli maa shɛm n yɛrila biɛla biɛla because n ma daa biɛla mini ma daa shɛyira wa Okay, so ma okay. daa biɛla. Yes, yes. So ban post la video n bahi. So ah n WhatsApp ka post shɛli bahi WhatsApp ka so na yɛmɛ na o o mo voice maa di ŋmani gadam voice o na n yuya ka di pa audio. So like lately n ku ʒimi ka ka so ti pa yihi video maa Video ka ka zaŋ chɛ audio audio. n pa ti n pa zaŋ bini n carve n face ka pa niŋli audio. Okay. Ka yi niŋ my man do yawa. No, this time was a gadam. Gadam ko yɛri maa. So ah ka man never understand man ku n ku gbemi ka ku nyɛ calls pam. Ka niŋ a ti gadam yɛlli a ti gadam yɛlli ka man lihira no man ŋmaala comic man bi man bi lihi gadam ka ŋmaagi n bini. So ni niŋ la ka di ku niŋ ka niriba ka niriba so ŋun daa ti yɛn bula so gba. Ah, ka ko ila ay to Eh, ora ka fans gadam ba ko ni chim an gori shit pam. O tum pum bala ŋun bala. Yo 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 ni ja. La aduru ko ko ila aduru ta ko Super, super, like like the, ka video ma like ka video ma nyaɣasim paama ka di nyaɣasim ka n bɔra ba binshaɣu emotional binshaɣu n kpɛma ka n lihiriya like ʒiri n bala ka ŋuni n niŋli maa ka din di nyɛla kamani like ya I was not a comedian ka video ka n niŋli okay audio okay like ka tarnish like so so image be ka di chɛn ti tarnish so image like wula ka di yɛn niŋ nyahali nyahali wula ko Wow. na explain so like I just kept n ku n daa ku zaŋ niŋ shoes puuni ka baŋ ya like although dara tima la exposure shɛli exposure yeah. shɛli wow and I wasn't like like marvelous about that exposure man daa di nyɛli ba Yeah. but tarnishing someone image Yeah. to get an To get exposure name, and yeah. my aim and my mission maa daa pala ya let me portray that mission maa daa ku nyɛmi ya like yɛri ni zaɣasiri puya shɛm sure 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 that was why I did ka niŋ la video ma Wow. so na Wow. ku niŋ la n daa ku feel very bad come on ti yɛma ni n dun my life Yeah. dun my life n ti yɛma ni kamani n bala Super. Ah, no, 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 mais super n ka bandi o sera bandi dun my life Oh no, say about it. You see, honestly, like, nira anyele, nira anyele. Man gba zaa daa believe ni kama irin gadam voice n bala because a yuli voice maa an daa niŋli shɛm maa naala ŋun bi mi gadam. So it was later on that I saw the video and I realized that nyini n daa niŋli maa and I was like wow wow it's not easy it's not easy it's not easy but din daa chaŋ shɛŋa di chaŋ di chaŋ viɛnyɛla. Echina Mr. Mars. Yes, yes, yes. N yɛra a videos on so many platforms, Facebook, you know, TikTok. But at first, mina ni ko meet ti meet ya ti sini shɛ yɛtɔɣa ti n ko yɛ o nimaani ka ti meet na. So after guy that ma I and can realize na I am a great guy. A niŋdi ya stand up comedy. Yeah. Ka lahi niŋdi lala street comedy shɛli ti n ku yɛri ŋɔ. Is it been easy like because stand up comedy maa di ŋmanila yiŋɔ bi nini na bi neeli. Yeah, yeah. Yes. So for stand up comedy man ŋuna usually n to niŋdi for like English programs. Mhm. But frankly speaking, yɛrɛ maa I think we are industry ma din yɛla different different types. And Okay. then guy shɛ gba bɛni ka force upon poets ma. Wow, yes. Ŋun poetry Yes, ma. yes, yes. Don't know about- Oh no, they are trying, they are trying, they are trying. So mostly we share programs ka to invite them. Mm. Yeah. The what I can the response has been great. Mhm. But me I don't know easy. Yeah, sure. How can I can you kushia? Can I kpala mic? Mhm. Yeli to akara kuba. Ka di kuba lari, it's not easy. It's not easy. Yes. So bien o mala so piɛlli so bien a mi kama n go through bi kana program yes, so yes. di mala bin sha kama ko start le Mhm. 1 2 3 crack 3 jokes ka so la ma ma like I am boy me. Mora ma n chaŋ down. So di mala bin sha ku chana sha nim bi sha Yes. ka niriba kpali then ka a carry wa along. Okay. So timi ni ko n pili like mala production shɛ Wonders Films production. Mhm. Acting ma actually n bi start le early. Mhm. N daa ku zori na ya ka le miya na n zobiri ma like personally be din n so be di puuni ka Yeah. mini n mali di baŋsim Yeah. ba ŋun ka yɛn paagi ka o take Ka o her tab through sɔŋ it. a, okay. So it all happened 20 somewhere 2016 2017 Mm. n daa mali n bro so Mr. Gunu. Mm. So mini o mila tabo ba ka mini o be videography mini photography puuni. N daa ti nyɛla o binyɛra social media that time ka n be school. Okay. So ka n kuna ka call o. Ye nyɛrila o video nima ye sa yo yo bila productions puuni. Mm. Eh no nonda. Ma yen goza ye yen so bela acting puuni. Ya mamba mini en pass. Last time ka min guys so Mr. Zimbo Mulo boy so Halik. Yeah, Halik, yeah. Ka Halik mama video share. Tran like nda nyɛla kama professor ka describe about love. So mm. kama interview ni. Yeah. Can I, when I think about love, I feel traumatized. Love is like the engine of a train. Okay. It's very complicated. Okay. Da ko gawr la in love experience. So kaza na go Mr. Guna ko no wow. But me actually anyama ka mina vibe I no maybe for me. Yeah. So da ko mi gara lehro. Yeah. So nza video ko no wow. Halik mina ngmal ma tra ngmal ka use mic. Pal tunye pal zo kana fru ku ya. Amro ma ya ko ni ko start la video ano tin la bon male. With kale no ka non professional. Ka chan Sarah Johnson ka tra ngmal la video. That's my first video. So 2016 2017. Wow. Wow. So tung ma la she o ma la production, production house. So mama personally, mangu to chan lo kan ka for pa la production, Wonders Film production. So song ma pam. Sure. Ashe tung ma video ma ba ma production kan every Sunday, terhezer me. Every Sunday. Sunday ma i kana yen la emotions. Kana nchi kaptin ya roles ke play. Ka tun like English. Kra we just trying to young guys know le. Za ko le be ne ka mi direct ne ka mi ma bo mi sha kam za. Ka ku song de tawa. So comedy came to me naturally. Yeah. I am comedy wow. I came to no for za I mean that be bien. You try to be the one to create the fun and all that. So comedy ma kam tonu the power, but la production ma they help to build me in terms of other aspects of acting, the emotions. Come to stage switch from sadness to happiness to anger, like in 1 minute, I switch the zaha at once. Yeah. So then ma that's just a plus to myself. But that production, but don't song about Wow, wow. So like I believe yani maybe as times goes on, like ben shout and no ma din toti catch the attention. Oh, bro, frankly speaking, the young guys shabanka now so the triple. Okay, yeah, sure. Yeah, you know, like the fact that mommy from Myanmar, be pioneers ma, ban make way for us. Yeah. But the young guys man can with me. Just look at guys want to make numbers on social media. Sure, sure. So you can imagine, they didn't they made a name, but digital platforms, yeah, platform, but they are not even there. Exactly, you can imagine. So we are learning from them, and they got to my social media and something. Yeah. So we are going to do more than a lot of what they do. Okay. Okay. So chikan su ya ka gu interview kom ka lab na ka ti peti jima maman pune. So ay ku be lor kam ka yuna Gardacom TV zone na bon kan suhri ka pande jande kadama. Kemon on TikTok ti bene Gardacom man nyele. So ka follow it ti be on Facebook ka be on YouTube so that you could ba program nyela nimvo so notification ma yan kam na ka gbani to 20 nti yule. So ni yeli ga shel mama mankan ya ngure mama sa kam yera kama mankan ko haria ni mama oni ma viel pam ka dama lan tom dota so ti yan yisne zan mankan nan bazanti di kunna ka gbanye ni mama ka dina viel man to contact mankan on delivery nationwide anko belo kam ka bondo package ni mama ta anto choose le ko package les enseignes ta be ko ku zan la boashi nzanzanta so chat vo comme kalam. Okay, so tu vo comme ma kalabna aina ku be lol kam Gardacom TV zone na ku bon omo ti table a china na nyala ban be du mo puni. So omo ti premiere ti movie na is antinyavia pa 19th of this month mbalama. Lala movie moma de yunya den sane. Yeah, actually, two movies got a premiere, but movie gender mama kunyala victim. Okay, okay. Mbishel na manje victim. Okay, two movies. Two movies. Wow. But okay. Mbishel na manje victim. Okay. And the pills, but the pills man una tekadeni. So la victim mama ti ambole dagbal wala katen ya mbalama. Victim. Achira kala ro. No. Kumim nuri avovo so. Bene. Vic. Kapatim. Bisa. Mun ka alle ma ni chance pour faire ka ka ko na na O me chance pour victim ya. Nga victim. No victim no dagban la ko bo ma. Mama yel mama mi la yel. Victim ben kama victim ya kama Wula ka n yɛn boli ma kamani ŋun ka saha o. Ka ŋun ka kai a niŋla bin kpara bɔ ŋun ka saha bɔhila ka yɛli victim victim kama victim n bɛ n bɛ dinni ŋun bɛ kama yɛlli ŋun bɛ dinni di yɛlli yɛlli ka binshɛɣu kama victim n bɛ ŋun kama bini yɛlli paaso yɛlli ni paaso yɛlli ni paaso yɛlli ti paaso don yɛlli paaso ŋun nyɛ victim so di ka wait ba shi a define it define it so man oh la n bala maa di ka di ka mean ka wait shi a define okay so so yɛlli ni paaso so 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 ka yɛlli paa ka ti bɔri ni ti zaŋli wuhi salo ŋɔ wula ka di kana okay actually n zuma ŋun nyɛla tarim ka kpe kama like irin mi ni meeli meeli naawuni gum ti ka chɛ meeli meeli so meeli meeli n ku paago ka o kpe ganyina puuni din ku nyɛ shɛm mani ni ko n yɛlli shɛm because ŋun nuuri ka la maybe yɛl shɛli din niŋ ma o chaŋ na ti kpɛ dinni irin sababu ways maa so laa movie maa puuni role din ka a play n nyɛla yolo yolo driver yolo yolo driver yeah na yolo yolo driver n nyɛla yolo yolo driver yolo yolo driver nya so mani ŋun kpɛ yɛlli maa ni maa mani n kpuɣi di saha gba kpɛ lala yɛlli ŋɔ n bala because so bɛ yɛla ni ka a ti zaŋ a a ti zaŋ a yɛli di saha di wɛni ni ma maa yɛlli maa mi ga bala so yɛlli maa daa bi tabili ma okay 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 so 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 a chaŋ kana a china sani lala movie ŋɔ maa victim o mi yaa ni two movies ka di yɛn premiere the same day maa role din san ka a play lala movie maa puuni so victim maa ni N nyɛla moto fita master ŋun bɔhim tuma maa viɛnyɛliŋga. O a mi tuma maa? O film maa puuni n dihi tabili film maa puuni n dihi tabili kamani n ʒiya ŋɔ n yi ku nya kamani alapile engine n tooi zaŋli kpɛhi moto. But din daa niŋ like din daa Brian Brian chaŋla case because o ni daa kparigi so moto ti daa yihila covers ka kɔŋ covers maa ka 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 bi tooi labisi covers ka bin ka tusi o bo kara ka bo ko ba ti chɛli mɛ maa so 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 ah so wula ka a chɛna ŋuna mi a chɛ wula ka a mi na a yihi covers maa a ku tooi labisi li ka yihiri la yi tɔɣiri bi suni di yina kpɛ n fa n bɛ maa mi kan ka shili no maa miya n niŋ lan ti shɛli ina nira bɔhiri tuma maa zaɣila bɛla engine yɛltɔɣa ni so covers maa ŋuna covers maa chɛ gba ala bi lari bi zaŋ saɣiri engine maa yɛltɔɣa ka bi ti na yi simsi moto maa ka o chɛn kuhi because eh do yili yɛn zaŋ moto ŋɔ acti ka ti yihiri covers ka ka shɛɣu ti masa ibrahim mi masa sule lusi masa fita shop maa masa sule shop masa sule shop ti lusi covers ka do a ka yɛltɔɣa bɛ na so i daa lusi covers maa na i daa boya fita maɣiri ko shop maa la boy daa biɛra no. It's not easy. That's wonderful. So on a more serious note, like chɛ ka n kpali maa sani like o mo ni yɛli maa two movies a la nyɛ rate maa so rate maa nyɛla 50 Ghana cedis 50 Ghana 50 Ghana cedis maa mi I mean like just imagine come on a zaŋ 50 Ghana cedis chaŋ na yuli movies dubai it's not easy wula ka yi niŋli 50 Ghana cedis so I victim ŋɔ ti ku yɛri di yɛltɔɣa maa a kana nɛma a yɛn lihila the pills maa first kana lih a yɛn hali hali la the pills maa ka film bili n nyɛli yes yes di gba nyɛla film shɛli din wuhiri biɛhigu biɛhigu yɛltɔɣa kamani doo kamani doo yi mali paɣaba ayi ka irin nyaɣasim ka paɣaba ayi maa sunsuuni din ni tooi ʒi fitina shɛli ka dimli bɛ bi sunsuuni so a yɛn lahi dindali maa yi dee kana ti bini maa na an bɔhim biɛhigu pam because film dibayi maa zaa nyɛla din yɛri biɛhigu yɛltɔɣa very important ones wow yeah. okay so like ni labina la movie maa yɛltɔɣa puuni ba n na kɔn bɔhi shɛli nya i nyɛla comedians so a mi yi paai other comedians maa ni bi ti kabi kana ti tabi sɔŋ n ʒii maa bee dindali maa apart from watching the movie activity shɛli lan kani ni di ti take. So actually ti malila binshaɣu ŋuna that we are trying to change. Maa mi production ŋɔ maa Kinfisa production bini m-bala. So Kinfisa mi sokam zaa mi o ni niŋdi binyɛr shɛŋa like o ni chaŋ bɔhim film yɛltɔɣa shɛm o chaŋ Nigeria n chaŋ Accra or several times but na kuli yi African cinema cinema summit na. So cinema malila di malila di ethics and then sometimes ti ni bɔri ni salo maa kana ti lihi maa ti zaŋla binyɛr shɛŋa pahiri ti premieres puuni ka they spice it up alright but. Ka di chaɣa di lan yuura too much. Movie movie ka ka yɛn lihili kamani cinema di bi tu ni a kana ti ʒini n lan yuui yaɣi ka a nyɛ ti lahi nyɔri yaɣi. So ti try so ka lan din nyɛ two movies maa ti ku make li mi simple hali ti mali artist nim gba ka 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 bi yɛn support ka bɔri ni bi cut perform gba but ti ku bɔri ni ti make like a night of cinema. Just come and sit down watch lala movies maa ka ka movie bihi n nyɛli come and sit down and watch. Hali kaman ya comedians maa ti tab maa bi bi tabi sɔŋ pam in terms of shɛba ku ŋmahi video nima n ku premiere n ku promote movie maa bi sɔŋ ti pam hali ka di bɔri ni bi kaai ti but ku niŋ safari maa ka niriba la but lala night maa binshɛɣu shɛli n beni movies maa movies maa shɛŋa beni a suhu yi ku ka wula a ʒini lihiri shɛli nan dahima mini di gbaaga so ti bɔri ni ti mix feelings maa just come and sit down a mali a iyali a paɣa ni a bihi zaa a ni tooi zaŋ ba na kani movies maa zaa like bia ni tooi lihiri ninkurigu ni tooi lihiri so so Kama an yɛli shɛm ŋɔ, that's wonderful. So in my own understanding, it means that yi je ni movie maa yɛtɔɣa ti delay yi Too much. nimaani. Too much. So ka ya ŋɔ mi di mi ŋmanila bi zooya ka bi yɛn kana bin puuni. Like bi kanna late. So la mani ka ti yɛli maa this a premier shɛli din niŋ zaa ha things have gone on very well but ŋɔ maa bela different a bit kama first of all din nyɛ two movies maa di first time n bɛ ka niriba yɛn premier two movies at once. Yes, yes. And no per rate maa gba zaa di nyɛ 50 cedis maa two movies maa zuɣu ka di nyɛ 50 Ghana cedis maa and then content shɛŋa din be movie maa puuni maa that's one ka ti niŋ ti niŋ mi 8:30 ka first movie maa yɛn start and the pills maa yɛn start like 8:30 exactly that's how ka di yɛn pili mɛbu so di mi ti naagi no ka bi zaŋ victim maa zaŋ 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 qualify dabisili maa so the pills maa ni ʒiya ŋɔ di nyɛla somewhere like 1 hour 30 minutes movie so ti bi yɛli ni 8 ka niriba kana kahili ka ti naan start 8:30 so five maa so 8:30 so 8:30 exactly movie maa start like so ai nama ti ku yuya zaa by 11 zaa di tuna tukam zaa lan kuli kuli be yiŋa because to bɔri ni dabs night maa darigi too much so everything is just on point. Okay, so omo regards to tickets like so far wula ka chandi maa chana di niŋ ka so yi bɔri ticket maa wula so din ka o ni tooi doli ka nyɛli because tin yɛri maa zaa din tooi niŋ ka so ŋun be sambani ni ka o ni ŋmɛri ni o ti kana ti nya movie maa ka lee bi mi o ni doli so shɛli n kana ti yuli li. Tickets maa ŋɔ di binshɛɣu kam kuli bela Achina ŋun sani because like ma ni kuli yɛn yɛli shɛm tickets maa ŋɔ so yi bɔri li lala namba nim maa Achina nim niŋ in charge of that man din kuli nyɛla maybe like taking care of everything but tickets maa ŋuna bani bani niŋ bani n bɛ di polo lala numbers maa bani niŋ in charge of that man ŋɔ a yi bɔri mani a yi bɔri tickets maa ka kana store bee ka kana n sani a ni tooi nyɛ tickets maa shɛŋa sani but a bɔri li pam sha contact Achina okay so di ŋmanila liɣiri maa pɔri pam because movie dibaayi ka yɛn zaŋ wuhi salo maa bɔ chɛ ka yi decide ni yi niŋli 50 cedi actually a kana ti lihi ninsala n ban daa yɛri ma yɛltɔɣa shɛli ni baŋsim di gari ariziki in a way a yi mali baŋsim like liɣiri din naara ba baŋsim din bi naara din bi naara din ku bɛni and baŋsim yi bɛni a ni tooi di baŋsim maa puuni it's true a yɛn dilimi hali ni a nyɛvili tariga amaa liɣiri ni tooi bɛni in a short period ka naai so ti ni bɔri ni ti kɔhi baŋsim shɛli maa din gari laɣ shɛli bɛ ni yɛn yo maa and ti yi ku bɛni n-niŋdi binyɛr shɛŋa ti ku bɔrimi yaa ni niriba kana ti testify and shɛba bɛni because shɛba bini ka ti yɛn zaŋ portray maa hali gba ti movie maa like sorry to say like ti ku ŋmaai movie ti ŋmaai li mi o amaa ti ku ŋmaai li naai di incident shɛli daa niŋla yɔŋɔ n ŋmahindi ti movie maa mi wa ti pun ŋmaali mi longest time so but maybe di daa nyɛ ti movie maa daa daŋla yim na maybe kama hali gba binshɛɣu din daa niŋ maa bɛ di daa daŋ lihi ti movie maa movie maa dina n tooi niŋ ka di daa protect binshɛɣu din daa niŋ maa ka di di bi kpuɣili chaŋ katiŋ la because ti gba movie maa laa ka di daa ku chaŋ so din nim gari di gari ariziki because anfaani shɛli a yɛn di maa di maŋmaŋ gari ariziki shɛli ti yɛn so ka laɣiri maa n di nyɛli so so movie maa puuni yi boli ni victim I'm sure is it Dagbanli konko ka yi ku yɛra bee di mini bali shɛli ka yi zaŋ gabi di puuni wow actually n feel ya n bɔhimi bɔhi shɛli maa pam English n zooi din ni but dialogue shɛŋa bɛni maa mi Dagbanli ni pahi ku nyɛ ti balli maa shee di ku bɛni so Dagbanli bɛla bɛla bɛni but It's full of English. English. Wow. Mm-hmm. Wow. Yeah. Wow. Wow. That's beautiful. Movie shɛli yɛltɔɣa ti ni yɛli maa victim n tiɛha man maŋmaŋ nyɛla ŋun be di puuni. Man, I don't know whether ni tooi ni man cause incident din niŋ movie maa puuni maa bee Achina. Ya yi nyini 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 ko. No achina di ŋmaa nyini. Nyini n kɔsili nyini n kɔsili. Di ŋmaa zaŋsim kaam. No ya sɔli ŋun ku bɔri i bɔri ni baŋ n kɔsili kam yɛla. Exactly. So di ku nyɛ shɛm laa movie maa is a great movie though movie dibaayi ka di yɛn premiere lala dabisili maa so ti encourage la sokam zaasa di niŋ ka a be sambani ka doli ti ʒii ŋɔ n suhirami yɛn 19th of this month ka a daa kana n ti yuli lala movie ŋɔ maa n tiɛha kama is full of biɛhigu biɛhigu yɛltɔɣa n ku nyɛli ka a yɛn yuli nyini ma maa ka a ni tooi ti ku chɛni gba ka bi gbaai tayiɣi bura bee irin niriba n ku daa ʒiya ka a ku saɣi zani nimaani because of irin ti ni ku yɛri meeli meeli shɛli ŋɔ maa biɛhigu maa ka ti bɔri ni ti zaŋ wuhi salo maa and then at times A ni tooi yɛri yɛtɔɣa nolini ka niriba maa bi nyari li but when you put it into action ka ninsalinima maa yuli li di chɛmi ka bi nyari hankali shɛli di puuni so ti suhiriya salo maa yi daa kpaŋ yi maŋa so Achina let me come back to you ya polo n-nyɛ venue maa yaɣa lala bini ŋɔ maa To Pikona dundɔŋ ŋɔ ni ka di yɛn niŋ Pikona Pikona just 90 so Saturday shɛli n-kuli kanna ŋɔ okay man ya ti yɛn start la 8:30 exactly the pills yɛn start la nyɔ 8:30 so bɛ ti yɛn yɛli maybe 10 bee 9 9 polo then ka no 9:30 to 10 polo ka the victim maŋ maŋ gba start ŋmɛbu start okay so 50 Ghana cedis nyɛ rate maa and then tickets maa di chani la 450 Ghana cedis o ma ni pun yɛli maa okay tin o ma ŋun be ŋun yɛ waɣa pam so ti ni mi ti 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 tin zɔrigi ni maa yes a ku boli ti luɣili kam zaa ti ni zɔri ticket maa paai Ghana yeah so maybe number ni tooi boli number okay yeah yeah ti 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 zaŋ number maa n so a ku a ku call ti number maa anywhere kam ti ni tooi deliver ticket maa zaŋ ti ta wow wow so omo your final words maybe yɛltɔɣa shɛŋa n ku bɔri ni a zaŋ kpa lala yɛli kpa lala movie maa polo ni nyin maŋmaŋa yeah actually ni ko yɛn niŋ yɛli yɛltɔɣa shɛli nyɛmi n ko yɛn puhimi ka pahi because a ni niŋ binshaɣu maa this like man I like n di niŋla like n di ku niŋla speechless yeah and n ka samiyori yɛn yɔa din ku maŋmaŋ ku wuhiri kaman i puu biɛri binshɛɣu kam industry maa zuɣu so Naawuni chɛ ka ti doli ŋɔ maa n-chaŋ katiŋa ka Naawuni chɛ ka di yɛligi ti ni kana ti ʒini kpe maa ka di ti yɛn kana bin kara n-yɛn be kpe more than ti ni yɛli shɛm ka Naawuni chɛ kaman like di yɛli biɛri kam nyin biɛri kam Naawuni gumiya ka chɛ li di nyin viɛla kam Naawuni zaŋ li kpaŋ ya and ni ku yɛn yɛli shɛm niŋya solo I just want to urge people ni bɛ kana n-ti tabi sɔŋ ti because we've been in this for ages like ti ku be dinni for long and ti gba ni ku niŋdi ka ŋmaari ka a ni tooi ku lihi ka paɣi ka ti zaŋ ti bandili niŋ a gba ku kamina nti yo ka ʒini n-lihi yes n nya taste of it. So so a mali ninvuɣu shɛba maybe a ni ku yuli ka a naan tooi boli bɛ yuya ni bɛ kana ti tabi sɔŋ ʒii ŋɔ maa ka ka di chaŋ. Bɛ gari 2 billion so ni yɛn boli ba ŋɔ biɛɣu ni ba ni ku yɛn boli ni ku yɛn boli biɛla nyama m malila n hood shɛba m mali zola nima m mali payboss nima m mali new taker yɛri maa border so ma tiger nim gba tiger eh ma tiger tiger eh tiger nim biɛni Mustafa yes Mustafa eh ba tiger ŋɔ yɛ yɔli n bala waɣiri kɔbili maa momi nima ni star star boys nim zaa di tu ni bi zaa tickets maa ana bi zaŋ li ti no ban deya momi nim ban dee tickets maa ni star boy star boy gba daa dee tickets maa okay ni chairman ni asogba biɛni chairman bi zaa ni parliament parliament ni Don Bassett Don Bassett yes Don Bassett ŋuna person I want to meet him now so he's doing maybe so I'm trying to meet him because o niŋ good pam o niŋ good pam though like n mini o na ʒini zani ŋɔ maa but n nyɛ ka niriba diri shɛra wow wow that's beautiful okay so big shout out to him like ban niŋ ka ti bɔri ni bi be biɛhigu puuni maa ban ku tabiri sɔŋ ni biɛhigu maa bi ku nyɛ young guys ni niŋdi binshɛɣu ka di ŋmanila din zaŋ anfaani na bi gba zaa ha timdi ya nua and that's fine so a chana number maa so n tooi be sambani ni pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ ka ku bɔri ni o deegi o ticket so number din ka o yɛn boli ka so a bɔri ticket maa ku call mi 054 14 922 93 okay 054 054 14 14 922 922 93 93 Lolo kam ka bika ko haya bisa velo 2 minutes anyama. Uncle, wow, that's fine, that's fine, that's fine. So our final words. So so final words ko niriba no surprise pam. Kama mo shef tahala yirin asafiri ma ko ŋun diri hankali fiya chi an baŋ na yirin hankali mai hankali di pala la ma di yo. So so it's very nice. The young ones ma ti ti nua united din mi yɛn chat zaa Yeah, zo yeah. it's very nice. Sure. Ti paɣi pam zaa ti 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 puhira pam ka Okay. puhiri studio ŋɔ Okay. manager Manager tuma Okay. sokam zaa i appointment pam. Ban tabi sɔŋ ti mu ti project ŋɔ irin support post bu like bu share you ban tabi sɔŋ ti zaa ti puhira ka puhiri King Faisal. Okay. Ka puhiri n gba zaa ni ku yɛlim production ma Wonders Film Production Mr. Mr. Gunu nima, Sinemed nima, manager Ndoba, n puhiri yi zaa, ban ka bi zaa tabi sɔŋ, Genius nima, ban tabi sɔŋ zaa ti puhiriya. Ti suhiriya, a na mi like n video bee ka a mi share bee ka a mi comment n video, n puhira pam. So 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 the name you are using on Facebook, maa be Facebook ka be TikTok and then So Facebook maa yaa di nyɛla Mohammed Sharif Dina Achina. Mohammed Sharif Dina. Ka personal page maa mi nyɛ Professor. Ma Professor nyɛ n baŋsim yaa ba n sɔɣiri ma maa. N sɔɣiri ma maa zuɣu. And then TikTok gba di nyɛla Professor Achina and then Instagram gba di nyɛla Professor Achina. A ku niŋ Professor underscore Achina a nyɛ. Okay. Okay. So omo social media handles ma. Omo Blue Facebook ma Omo Blue n nyɛli TikTok ma mi Omo Blue 12 Instagram gba Omo Blue. Okay, okay, yeah. That's fine. Yeah. So di niŋ ka a be sambani a ni tooi follow yi ba bin boli yu shɛm ŋɔ maa. These guys are doing great. In fact, n zoni n bala maa and then right after ti premiering ŋɔ maa ti na niŋ binyɛra pam nyɛviya yi be niŋ ko puuni because ti malila aim ni kama ti change narrative maa of course a yuli ti so ti na kuna wahala ka ti na dira ti na bi achieviri binshaɣu di zuɣu ka ti gba zaa suhuri kama di niŋ ka shɛba yi ku ariziki niŋ bin puuni ŋɔ maa di malila bukaata ni di niŋ ka a gba bɔri Dagbaŋ zoobu ka bɔri ti bipola ŋɔ maa tooni chandi di zooya ka yi ni ti ni niŋdi shɛŋa di bi nyamdi yi ni but ti gba zaa yuunimi ni a yi ku ariziki maa niŋ a mi din yina bee di ku yina dini n-nyɛ problem maa ba yi yina ti tabi sɔŋ ka ti gba ni bɔri shɛli maa yina ti ni lee labimi n-zaŋ li invest niŋ tuma maa puuni din yɛn che ka yi nya more quality videos and then stories so n ko yɛn suhiyami kadama yi yi daa kpaŋmi yi maŋa Naawuni yi zaŋ ti nyɛvuya paai 19th of this month try and premiere ya the pills n ti tabili victim Picona Gardens ka lala bini ŋɔ maa ti yɛn kana yuŋ mi n-ti yɛn nyɛli di ko yɛn startimi 8:30 8:30 din zaaha ʒii maa yɛn pilimi. It's another problem that we have in Tamale here. Ti yi yɛn ni ti yɛn pilila bini ŋɔ din tooi ti niŋ kamani 8:30 maa ka ti yɛn start ka start 10 ka so di bɔri ni o daŋ kundi I mean ti dɔni but because of laa maa di pam chɛmi ka shɛba je kandina so naan yi party din dali maa daa kpaŋ yɛn maŋ ka yi yina Is there something Red carpet ti beni a ni tooi a mini a daŋ zaa red carpet session okay ŋmaa photo nima so din yɛn ti yɛn 8:30 maa so by 8 zaŋ ŋɔ suna bɛn so la 30 minutes maa n to zaŋ n zaŋ ŋmaa picture nima then ka connect with each other. Okay so red carpet session maa ni ku nyɛ shɛm nyɛla ka a kpaŋ amaŋ ka a bu ɛhɛn a yɛn bumi kana because a yi bi bu ka kana ni a ti ŋmaa picture red carpet section ka su kom viɛnyɛla di suna mini so ʒi n baɣa tabi ni film maa ka ka o ŋariti o nyee ni bi chaŋ. Ti ti mali show nima Yes. Oh, short and big. Okay, that's good. Come back. So ni zaa kpɛŋ ŋɔ ka puhi wahala ayi maa ni bi nyɛ saha to kpɛna ti duu ŋɔ puuni maa ʒii ŋɔ ka ti pili boli inside Tamale inside Tamale one of the kama the most watched podcast program bɔŋɔ maa Tamale ŋɔ zaa a ku tooi nyɛli luɣu shɛli polo pahila ti dini ŋɔ maa so ni puhi manager ŋun nyɛ Garecom CEO no Mr. Samed n bala maa o kpaŋmaŋ puuni ka program ŋɔ maa kanna nti tabili Mr. Dan bɛ niriba ayi ŋɔ maa bɛ ni kpaŋdi bɛ maŋ ka di kanna maa Naawuni yi yu ti yi mali alaafee ka mali nyɛviya next week ti nyɛla ban yɛn labina nti alahi zaŋ program ŋɔ maa tatabo zaŋ ti a. Assalamu alaikum.